Była sobie pewnego razu kobieta, która bardzo pragnęła mieć dziecko, ale nie wiedziała skąd je wziąć. Poszła więc do starej czarownicy. Pragnęłabym z całego serca mieć dziecko, ale skąd mogę je wziąć? Znajdziemy na to radę. Masz tu ziarnko jęczmienia, ale jest ono niezwykłe. Nie takie, jak znajdziesz na polu albo sypniesz kurą. Wsadź je do doniczki, a zobaczysz, co z niego wyrośnie. Dziękuję ci. W domu kobieta zasadziła ziarenko, z którego natychmiast wyrósł piękny kwiat. Wyglądał jak tulipan, ale płatki miał stulone, jakby był jeszcze w pączku. Jakiż piękny! Kobieta pocałowała śliczne, czerwone i żółte płatki i w tym samym momencie rozległ się wystrzał i kwiat otworzył się od razu. W środku, na zielonym słupku, siedziała maleńka, śliczna i delikatna dziewczynka. Miała nie więcej niż cal długości i dlatego nazwano ją Calineczką. Umiała śpiewać tak pięknie, jak nikt inny na świecie. W dzień bawiła się na stole, gdzie pływała po talerzu na płatku tulipana. Nocami spała w łupinie orzecha. Błękitne płatki fiołków służyły jej za materac, a płatek róży za kołdrę. Pewnej nocy przez stłuczoną szybę wskoczyła wstrętna ropucha. Była brzydka, duża i mokra. Piękna byłaby z niej żona dla mojego syna. Ropucha wzięła skorupę orzecha ze śpiącą Calineczką i skoczyła do ogrodu. Płynęła tam szeroka rzeka, na której bagnistym brzegu ropucha mieszkała ze swoim synem. Kła, kła, breke, ke, ke, keks. Tyle potrafił powiedzieć jej brzydki syn na widok ślicznej dziewczynki. Nie mów tak głośno, bo się obudzi. Posadzimy ją na rzece, na największym, najbardziej odchylonym od brzegu liściu lilii wodnej, który będzie dla niej całą wyspą. Stamtąd nam nie ucieknie. Biedna mała istotka obudziła się wczesnym rankiem i kiedy zobaczyła, gdzie się znajduje, zaczęła gorzko płakać. Liść otoczony był ze wszystkich stron wodą i nie mogła się wydostać na ląd. Stara ropucha siedziała na dole w bagnie. Kiedy zobaczyła, że dziewczynka się obudziła, podpłynęła razem ze swoim wstrętnym synem do liścia. Ukłoniła się głęboko w wodzie przed Calineczką i powiedziała: oto widzisz mego syna. Zostanie on twoim mężem. Zamieszkacie na dole, w bagnie, w izbie wystrojonej z przepychy. Kła, kła, breke, ke, ke, keks. To wszystko, co potrafił powiedzieć syn ropuchy. Ropucha i jej syn wzięli śliczne, małe łóżeczko Calineczki i odpłynęli z nim, pozostawiwszy ją samą. Nie chcę zamieszkać u wstrętnej ropuchy, ani zostać żoną jej obrzydliwego syna. Płakała Calineczka, siedząc na zielonym liściu. Nie, nigdy, przenigdy, nie pozwolimy na to. Małe rybki, którym zrobiło się żal dziewczynki, postanowiły jej pomóc, gdyż były nią bardzo zachwycone. Zebrały się pod powierzchnią wody naokoło zielonej łodygi z liściem, na którym stała. Przegryzły zębami łodygę i liść popłynął z biegiem strumienia, a z nim Calineczka, tam, gdzie ropucha nie mogła już jej dogonić. Kiedy Calineczka przebywała na liściu, małe ptaszki obserwowały ją i śpiewały. Liść dryfował coraz dalej i dalej.
Słońce świeciło na wodzie i wyglądało jak błyszczące złoto. Było przepięknie. W pewnym momencie przysiadł się do niej mały, biały motylek, który również się nią zachwycił. Mam pomysł. Daj mi swoją wstążkę. Jeden jej koniec przywiąż do liścia, a drugi daj mnie. Pociągnę twój listek i w ten sposób popłyniemy szybciej. I tak też się stało. Nagle sfrunął wielki chrabąszcz. Spostrzegł ją, w mgnieniu oka chwycił w swe macki jej smukłą postać i sfrunął z nią na drzewo. Jak bardzo przestraszyła się biedna calineczka, kiedy chrabąszcz usiadł z nią na drzewie. Martwi się o biednego motylka. Jest przywiązany do liścia i umrze z głodu, jeśli nie uda mu się uwolnić. Ale chrabąszcz nie troszczył się o to wcale. Usadowił się razem z nią na największym liściu na drzewie. Masz tu słodkie, kwiatowy sok. Jesteś urocza, chociaż zupełnie nie przypominasz chrabąszcza. Hi, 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 hi. Ona ma tylko dwie nogi. Jakże to nędznie wygląda. Zleciały się wszystkie chrabąszczówny mieszkające na tym drzewie. Obejrzały ją i potrząsały mackami. Nie ma macek. Jakaś jest cienka w pasie. Wygląda jak człowiek. Jaka brzydka. Brzydka? Jak człowiek? Myślałem, że jesteś liczna. Ale skoro wszyscy uważają, że jesteś brzydka, to wcale cię już nie chcę. Niech sobie idzie. Tak on chce. Chrabąszczówny sfrunęły razem z nią z drzewa i posadziły na stokrotce. Zostawiły ją samą. Calineczka płakała, że jej nie chcą, bo jest brzydka. A tak naprawdę była najmilszą istotą, jaką można sobie wyobrazić. Taka delikatna i jasna, jak najpiękniejszy płatek róży. Dziewczynka zamieszkała w lesie. Zbierała słodki sok z kwiatów i wypijała rosę, a ptaszki codziennie dla niej pięknie śpiewały. Tak przeszło lato i jesień, a oto przyszła mroźna, długa zima. Calineczka marzła straszliwie, nie miała się czym okryć, bo wszystkie kwiatki i listki uschły. Została zupełnie sama, bo ptaszki odleciały. Każdy płatek śniegu, który na nią padał, był tym, czym dla nas cała łopata śniegu, bo my jesteśmy duzi, a ona miała tylko cal wzrostu. Tuż pod lasem znajdowało się mieszkanie polnej myszki. Mała nora pod ścierniskiem, ciepła i zaciszna. Cały pokój zapełniony był ziarnami. Obok znajdowała się piękna kuchnia i spiżarnia. Biedna calineczka stanęła w drzwiach jak mała żebraczka i zapytała myszkę. Czy mogłabym poprosić o maleńkie ziarnko jęczmienia? Bo od 2 dni nic nie jadłam. Moje ty biedne stworzonko, wejdź do mojego ciepłego pokoju i zjedz ze mną obiad. Mogłabyś nawet zostać ze mną przez całą zimę, ale musisz ładnie, czysto sprzątać mój pokój i opowiadać mi bajki, bo ja bardzo lubię bajki. Calineczka robiła wszystko, czego wymagała od niej stara mysz polna i odtąd wiodło jej się wcale dobrze. Pewnego razu mysz powiedziała: będziemy miały wkrótce odwiedziny. Mój sąsiad ma zwyczaj odwiedzania mnie raz w tygodniu. Powodzi mu się jeszcze lepiej niż mnie. Ma wielkie salony i nosi piękne, czarne, aksamitne futro. Jest bogaty i uczciwy.
Jego mieszkanie jest 20 razy większe od mojego. Gdyby chciał cię wziąć za żonę, miałabyś los zapewniony. Tylko, że jest niewidomy. Musisz mu opowiadać najpiękniejsze bajki, jakie znasz. Kret przyszedł wreszcie w odwiedziny. Rzeczywiście był uczony, ale... Nie znoszę słońca, ani kwiatów. Uważam, że są nikomu niepotrzebne. Nigdy ich nie widziałem i nie rozumiem. Jak można się czymś takim zachwycać? Calineczce było przykro, że tak mówi i przez to wcale nie zależało jej na sąsiedzie. Ale mimo tego musiała śpiewać piosenki. Kret zakochał się w niej, zachwycony jej pięknym głosem, ale nie powiedział nic, bo taki to już był rozważny jegomość. Zaprosił myszkę i calineczkę na spacer, wykopanym przez siebie korytarzem. Nagle doszli do miejsca, gdzie leżał ptak. Była to martwa jaskółka. Biedactwo, pewnie umarło z zimna. Jak bardzo mi jej żal. Może to ona latem ślicznie mi śpiewała. Ileż radości sprawił mi ten kochany, piękny ptaszek. Kocham wszystkie ptaki, które tak pięknie śpiewają i ćwierkają. Myślała calineczka. Nie będzie już nigdy śpiewać. Jakże godne politowania jest stworzenie, które urodziło się ptakiem. Całe szczęście, żadne z moich dzieci takim nie będzie. Ptak nie potrafi nic. Tylko wołać kwit, kwit. A w zimie umiera z głodu. Tak, mówi pan rozsądnie. Co przyjdzie ptaszkowi z jego świerkotu, gdy nadchodzi zima? Musi głodować i marznąć. A jednak jest coś w tym wzniosłego. Calineczka nie powiedziała nic, ale gdy tamci odwrócili się plecami do ptaka, schyliła się i pocałowała go w zamknięte oczy. Kiedy wróciły do domu myszki, dziewczynka nie mogła spać. Wstała z łóżka, uplotła ze słomy duży, ładny dywan i wzięła kawałek miękkiej bawełny. Zaniosła do korytarza i przykryła ptaszka. Bądź chociaż ciepło otulony w tej zimnej ziemi. Żegnaj, śliczny mały ptaku. Żegnaj i dziękuję ci za twój cudny śpiew w pięknym lecie. Przyłożyła swoją głowę do piersi ptaszka. Nagle przeraziła się, bo wydawało jej się, jakby w środku coś pukało. Było to serce jaskółki. Wcale nie była ona nieżywa, tylko skostniała z zimna, a teraz ogrzała się i wracała do życia. Calineczka drżała na całym ciele. Tak bardzo była przestraszona. Zebrała się jednak na odwagę. Otuliła mocniej miękką bawełnianą chusteczką biedną jaskółkę i listkiem przykryła głowę ptaka. Był on żywy, ale tak słaby, że mógł tylko na chwilę otworzyć oczy i spojrzeć na calineczkę. Dziękuję ci, moje śliczne, małe dziecko. Tak się doskonale ogrzałam. Wkrótce odzyskam siły i będę mogła latać na dworze w ciepłym blasku słońca. Ach, tam jest tak zimno, śnieg i mróz. Leż w twoim ciepłym łóżku. Będę cię pielęgnowała. Przyniosła jej wody w płatku kwiatka, ptaszek wypił i opowiedział. Zraniłam sobie skrzydełko o ciernisty krzak i z tego powodu nie mogłam tak prędko fruwać jak inne jaskółki, które odleciały na zimę daleko, daleko do ciepłych krajów. Upadłam na ziemię, ale potem nie wiem już nic,
co się działo i jak się tu znalazłam. Jaskółka została tam do końca zimy, a Calineczka była dla niej dobra i kochała ją bardzo. Ani Kret, ani Polna Mysz nie mieli o tym pojęcia. Gdy tylko przyszła wiosna, jaskółka czuła się już dobrze. Postanowiła się pożegnać. Otworzyła zrobioną wcześniej przez Kreta dziurę w górze, ale zawahała się chwilę i zapytała. A może chciałabyś ze mną polecieć? Słońce tak pięknie świeci. Mogłabyś siedzieć na moim grzbiecie i poleciałybyśmy daleko do zielonego lasu. Nie, nie mogę. Stara mysz polna zmartwiłaby się, gdybym ją w ten sposób porzuciła. Bądź zdrowa, moja dobra, śliczna dziewczynko. Pożegnała ją i poleciała ku słońcu. Calineczka patrzyła na nią i oczy jej napełniły się łzami, bo bardzo kochała jaskółkę. Po pewnym czasie wróciła do mieszkania polnej myszki. Latem musisz uszyć sobie wyprawę, bo właśnie nasz sąsiad, mądry Kret, w czarnym futrze poprosił o twoją rękę. Musisz mieć sukienki i bieliznę, abyś miała w czym chodzić, w czym spać, jak będziesz żoną Kreta. Zatrudnię 4 pająki, które utkają ci piękną suknię ślubną. Kret odwiedzał je co wieczór. Kiedy skończy się lato, a słońce przestanie tak grzać i wypalać ziemię na kamień, wtedy wyprawimy sobie wesele. Dziewczynka jednak nie była z tego zadowolona, bo nie znosiła nudnego Kreta. Codziennie wymykała się za drzwi, żeby patrzeć na błękit nieba. Jak pięknie i jasno jest na świecie. Tak bardzo chciałabym zobaczyć jaskółkę, ale ona nigdy nie wraca. Na pewno jest daleko, w pięknym, zielonym lesie. Nadeszła jesień i stroje Calineczki były gotowe. Za 4 tygodnie będziesz miała wesele! Calineczka zaczęła płakać. Nie chcę iść za mąż za nudnego Kreta. Głupstwa! Nie upieraj się, bo cię gryzę moimi białymi zębami. Będziesz miała takiego pięknego męża. Nawet królowa nie ma takiego pięknego futra. Powinnaś być wdzięczna. Nadszedł dzień wesela. Zmartwiona Calineczka postanowiła się pożegnać z jasnym słońcem. Wiedziała, że będąc żoną Kreta, będzie musiała mieszkać z nim głęboko pod ziemią i nigdy już nie wyjdzie na zewnątrz, gdyż Kret nie znosił słońca. Wyszła przed mieszkanie i oddaliła się od niego trochę. Objęła swoim delikatnym ramieniem mały kwiatek, który rósł nieopodal. Żegnaj, jasne słońce, żegnaj, żegnaj, a ty, kwiatku, pozdrów ode mnie jaskółkę, jeśli ją zobaczysz. Kwit, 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 kwit. Calineczka spojrzała w górę. Była to jaskółka, która właśnie nad nią przelatywała. Bardzo się ucieszyłam, kiedy tylko cię zobaczyłam, Calineczko. Zaraz mam wyjść za mąż za brzydkiego Kreta. Będę musiała mieszkać głęboko pod ziemią, gdzie nigdy nie świeci słońce. Nie mogła powstrzymać się od płaczu. Teraz nadchodzi chłodna zima, więc ja lecę stąd daleko, do ciepłych krajów. Czy chcesz polecieć ze mną? Mogłabyś usiąść na moim grzbiecie. Odlecimy daleko od wstrętnego Kreta i jego ciemnej nory. Daleko nad górami, do ciepłych krajów, gdzie słońce piękniej świeci niż tutaj, gdzie zawsze jest lato i gdzie rosną cudne, piękne kwiaty.
Leć tylko ze mną, mała, kochana calineczko, która uratowałaś mi życie, kiedy leżałam zmarznięta. Leć ze mną, leć, leć, leć! Tak, tak, polecę z tobą! Dziewczynka usadowiła się na grzbiecie jaskółki. Nogi oparła na skrzydłach i trzymała się mocno. Jaskółka poleciała wysoko, nad lasami, morzem, nad wielkimi górami, gdzie zawsze leży śnieg. W końcu przyleciały do pięknej krainy, gdzie słońce świeciło o wiele jaśniej, niebo było dwa razy tak wysokie, rosły pełne pięknych, soczystych owoców drzewa, pachniało miętą i innymi kwiatami. Na brzegu błękitnego morza stał lśniący, biały, starożytny zamek z marmuru. Na górze było wiele gniazd jaskółczych, a jedno z nich należało do jaskółki, która przyleciała z calineczką. Tu jest mój dom, ale dla ciebie najlepszy będzie jeden z tych pięknych kwiatów, które rosną tam na dole. Będzie ci tam tak dobrze, jak tylko można to sobie wymarzyć. Jaskółka zniżyła się i posadziła calineczkę na jednym z szerokich płatków pięknego, wielkiego, białego kwiatka. A tam? Co za niespodzianka! Calineczka zauważyła, że w środku siedzi maleńki człowieczek, taki biały i przeźroczysty, jakby był ze szkła. Miał piękną, złotą koronę i jasne skrzydła. I był takiego wzrostu jak calineczka. To książę duszków kwiatowych, które tu mieszkały. Jaki on piękny! Szepnęła dziewczynka do jaskółki. A książę zdjął z głowy złotą koronę i podarował ją calineczce. Jesteś najpiękniejszą dziewczynką, jaką widziałem. Jak się nazywasz? Czy uczynisz mi ten zaszczyt i zgodzisz się zostać moją żoną i królową wszystkich kwiatów? Dziewczynka wiedziała, że jest to zupełnie inny mąż niż syn ropuchy, chrabąż czy kret. Dlatego odpowiedziała: w tej samej chwili z każdego kwiatu wyszły śliczne kwiatowe duszki. Przyniosły jej podarki, z których najpiękniejsze były dwa białe skrzydła, które przytwierdzono jej do pleców, aby mogła razem z księciem fruwać z kwiatka na kwiatek. Była to wielka przyjemność. Jaskółka siedziała w swoim gnieździe i śpiewała im tak pięknie, jak tylko potrafiła. Bardzo kochała calineczkę i cieszyła się, że wszyscy odnaleźli swoje szczęście.